Hello guys, good morning, welcome back to my channel. Tisa norokno haino hai lamsogo. Tabuk wngkhe norok ani vlog rok, mo hai rok nuk sinai daily vlog rok. Tam khai tong yango. Wngkha ang tabuk. Actually, rubber bagan to nukha iko. But bagan bai si nok hwnkhe ekdom swrapjak. Tola phano nokhordi, saka phano thangdi, bagan no bagan. Hwnkhe chwng tabuk iko bachwi bai. Bachwi song tha chokna phiko, o jaga o tha tongo, bolongni tha. Hwnkhe borok tha chokmani chwng ta ang bo phaijak ta nainani hinwi. Actually ang tha budu rok siniya do. Ang bahai khe chok rok bo aswk sai manya. Ang chogwi bo maya. But ang phaio ta tiri. Bong logi, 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 logi khaiwi. Orio bo tongo, iko siri orio. Hwnkhe yango bolong hoknai rok bo tongo. Nanani bolong hokgo, tang hwnkhe bo bari khaina po, dorom phaida hin, tamo bo hin, abo kaina kok oro. Ayang ang ta phunukgani chwng sap sap tong. Iko ayang bolong choklai tongo. Ayang oro thabruk tong hwnba. Iko ayang bui choklai tongo. Iko ang zoom khe phunukgani iko. Tama tha. Thakun. Jono kosoha. Mo thepung khe boron sa. Sap, sap talangna kok ba. Oh. Ayang ko thabuduk tongo haja. Ee, o jaga se, o jaga. Norok mo bolong da hok bai kya? Pai kya na? Orio, nwng borok thang tongsa orio, ta khaidi, ta khaidi, ta khaidi, ta khaidi, ta khaidi. Is, ta khaidi, sitra. Tuku se phaio naila. Nono nini papa phaikhe tuku riglak diba, nini papa. Nini papa. Sai pai bai kha chini jira bi kwbangma miya bongkul melan tumani. Boroni bata bosai si bai kha kwbangma. Bini malik khe sa chaya kho. Nini papa khe sa chaya kho na jira bi. Bini shampoo conditioner rok osoi si na hanai di. Nwng utui khe sitra khe tuku man i. Iko bini papa ni bano. Biko nini tha boro ba. Tha si mangla khana nwng le. Mi tha. Ang tha buduk phunukla bo bono tha buduk hin. Ha? Abo tha ya do, mo do gongga se. Gongga no. Gongga ya. Gongga ni gongga tongo. Nini bwtwi nukya da? Ehe. Nini bwtwi lai bara khai tongo se arai khai rok sita. Nini bwtwi tongo. Hai, tha buduk bwtwi ba, tha buduk ba, belai kotor kotor singna bla ha? Ha? Phorma, phorma? Bwtwi phorma? Oh, ang le oro bus bujiya bo, biyang ti thangkha ba. Ayo, orio. Abo tha. Hai tha buduk mon na hinba sisi ang. Manya hwnkhe loss da. Kwrwi da, basai? Iya tei khe togwi nai bahai khe semana ba ha bisingni no. Biko. Oh, mo tha si ble, tha no ta sineng mo tha tongo. Saimya ta ang bo tei bui choklai, waisa punchi chokya khungkai nukya ta. Original bwtwi phaiphuru hwnkhe watwi phaikha, biko original, o ikla original. Hwnkhe ice cream mas khwnai nai. Phaibari, phaibari, tisa ulo continue. Phari, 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 tamano phari. Kongrai manjaknai, kongrai manjaknai phari. Cholo, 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 khalai suka watwi phai. Aya, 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 juta. Ang khasik maya, ang nasing bai de. Hinde, pare yak rom de. Khaka de akhon.